Felis merdia. Den siguiente rato nos lo repasa noticianan di ayera 29 di october. Asina mes, felis merdia di mi parti tambe. Detayenan di e noticianan mas importante ta sigui di biaha. Nos ta pasa mesora pa nos prome informe. E decision ta definitivo. Smaak ta organisa Carnaval 2015. E decision aki a cay awe den sala di Conseho di Minister ora cu Minister Presidente hunto cu Minister di Cultura a reuni cu gruponan di Carnaval. Durante e encuentro Prome Minister a purba intermedia pa mira si tog partidonan por a yega na otro pero tanto sac como Smaak no tin e boluntad aki. Ayera polis a papia cu sac pa mira na kico lo por yega pero e reunion ey tampoco no a produci nada. Awe Minister Presidente tuma un decision cu Smaak ta haña e permisonan necesario. Gobierno ta bay otorga e permiso pa organisa Carnaval 2015 na Smaak. E organisacion nobo di Carnaval ta bay haña e permiso y e motibo pa esaki ta cu durante di ultimo simannan a purba pa medio di intermediacion di Minister di Cultura pa yega toch na un areglo cu sac Pa por akomodá tur e gruponan ku a bisa ku si karnaval sigui di e forma aki ku nan lo no partisipá. Esei loke men ku un kantidat hopi hopi grandi di gruponan lo no a partisipá den karnaval 2015 ku lo a hasi un daño hopi grandi na karnaval di Aruba. E intencion ta pa cuminsa traha mesora riba e organisacion di e di 60 mas un celebracion di Carnaval di Aruba. Gobierno lo prepara un lista di rekisitonan na cual e organisacion nobo lo mester atende su mes na dje. Nos lo invita e organisacion smac, si ta posibel, mañan caba pa splica nan tambe bou di cual condicionnan Gobierno ta duna nan e permiso. Nos ke mira si un organisacion caminda cu tin participacion, cu tin transparencia, pa asina e carnaval aki por wordo organisa, cu nos no lo tin tur aña tog e tension cu nos tin. Semper lo tin discusion den carnaval, den cualkier cos lo tin, pero nos ta sinti cu un organisacion cu ta mas organisa segun e temponan aki, tambe pa locual ta trata participacion regla Den un forma cu e gruponan tin algo di bisa. Nos kier mira esey tambe den e statutonan. Nos comprende cu nan tin statutonan caba, pero statutonan nobo lo mester wordo traha cu ta refleha tambe e deseo di gobierno y deseo di gruponan pa e democracia prevalece den e forma di organisa carnaval. Prome Minister a bisa cu e decision ta sin ningun rencor ni tampoco ningun rabia contra sac cu pa añanan largo a organisa nos carnaval den temponan bon y den temponan menos bon. Solamente cu e situacion cu a presenta awor aki ta pone cu dificilmente gobierno por permiti pa nos tin un carnaval sin gruponan participando.